Үтүө күнүнэн нэһилиэгим олохтоохторо! Бу биһиги Сунтаарбыт улууһун номоҕун уонна сайдыытын туһунан ити быйыл ол сыла буолар. Уонна Элгээйибит нэһилиэгин 255 сылынан чэрчитинэн бу биһиги нэһилиэкпит олохтоохторун, ол үһүйээннэрин кэпсии кэпсии ипсиир сылбыт буолар. Онон бүгүн ол түгэни туһанаммын мин бэйэм эмиэ Бу бэйэм түөлбэм хантан төрүттэммитин кэпсиэхпин баҕарабын. Ити сарсыардаайы уһуктан бараммын түннүнэн көрдөхпүнэ мастарыскыай дьиэтэ харааран барааран дьэндэйэн турарын көрөбүн. Уонна оны ханыыбын уонна бу бу мастарыскыай төһөлөөх киһи үлэлээх хамнаан ааспыта буолуой? Ити биһи уулуссабытынан дьэ хаамыы-иһиимии, оҕо аймах хаҥата, иҥэтэ, үлэһиттэр дьэ сарсыардаайы үлэлии бараллар. Ити туохха теплицаҥ да баар, истэлээркэҥ да баар, маслозавод, уонна ити уоппардар, уонна ити мастарыскыай үлэһиттэрэ, үлүгэрдээх киһи үлэлээн ааспыт сирэ. От ити мин өттүбэр олорор сирбэр буоллаҕына дьонно механизатордар олорбуттар үксүлэрэ. Аһаа уонна буолла биир өттүгэр буоллаҕына туох салайааччылар, обкуо салайааччылар олорбуттара. Ону мин бэйэм ити бастаан хантан төрүттэммитин кэпсиэхпин баҕарабын. Биһиги төрбөт буоллаҕына 1900 түрдэн сыллаахха МТС диэн тэриллибит эбит. Массыына, массыына тракторнай станция диэн. Ону бастаан буоллаҕына ити хирин уотун буларга хоруммуттар, үбэлэспиттэр. Онтон буоллаҕына ити бу Эмтэгэй Бааһынай диэн киһи олбуорун буланнар ити уһаай учаастагар ити алтыһыылай алтагаалаах сиргэ итиннэ дьэ ымтыыс оҥорбуттар. Ол аата буолла итиннэ мастарыскыай туппуттар, хонтуоралара, уонна ити үлэһиттэргэ анаан буоллаҕына остолобуой, баанньык туппуттар эбит. Ону үлүөрдээх баан бастаан түүрдүн үс киһини ити курска үөрэппиттэр. Онтон дьэ уонна комбайнерга буоллаҕына биэс киһини куоракка ыытан үөрэттэрбиттэр. Онтон дьэ хаҕаланан дьонто уустар үлэлээннэр, итиннэ үлүөрдээх киһи үлэлээн ааспыт. Ол үлэбэх өтө күргүөмнээхтик буола турдаҕына Бу түрдөн биир сыллаах эһэрии буолар. Дьонно били үксүлэрэ трактористары, иҥин дьэ ити үлэһиттэриҥ ол эһэриигэ баран хаалбыттар. Ол барбыттарын кэннэ бу эдэркээн комсомол кыргыттары дьэ үлэ тохтооботун туһугар эмиэ кууруска үөрэтэннэр наһаа элбэх кыыс онно үөрэнэн тракторист уонна комбайнер буолбуттар. Ол отой туспа история. Онтон буолла мин бэйэм буоллан ол ымтыыстуунан кэпсиэхпин баарабын. Онно буоллан ити Собакин так Василий Петрович диэн киһи дириэктирдээбит сэрии сылыгар. Онно наһаа ыараханнар кэмнэр буолбуттар. Үлэһитилии тиийбэт, Өссө ол кэмҥэ буоллаҕына ити көрдөһөннөр сорох трактористарын броня бронялаппыттар, аһаа инньэ сорохтор хаалбыттар. Уонна буоллаҕына дьэ туох бу күҥҥэ 400 грамм килиэп карточкатын биэрэллэр эбит. Онтон дьиэ кэргэннээх буоллаххына 200 грамм карточканы биэрэллэр эбит. Уонна итин локомотивы оҥорбут киһи баар. Ол киһи буоллаҕына эргэ хаалан хаалан локомотивы оҥорон дьоно уот уот тардыллыбыт. Иннинэн дьэ ол аҕыйах ити үлэлиир сирдэрэ уот уоттаммыттар. Ол киһи буоллаҕына эмиэ урут эмиэ кини туохха Өлүөхүмэ эмиэ онно үлэлиэччибит эбит. Иннинэн дьэ ол оҥорон дьэ уот күөс баар буолбут. Аһа уонна буоллаҕына туох бу сэрии кэнниттэн ээ ол эрии кэмигэр буоллаҕына хаамай дьэ манна уустар үлэлээбиттэр. Бу уустар буоллаҕына мин аһара киэн туттабын бу уустарынан тоойдохто үксүлэрин истибит билбит дьоннорум. Манна буоллаҕына бу Потап Егорович Егорович Уус Потак уонна буоллаҕына ити ким Игнатьев Гаврил Степанович Һуппуун Уус диэн, Сергей Захаров Хабычча Уус диэн, уонна хаабын главное Еремей Иванович Попов ити уус кини мин ити уулуссам аатынан мин уулуссам кини аатынан унаһаар иккиэн туттабын. Бу дьоннор буоллаҕына отой ылайар билбэккэ үлэ сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы үлэ бөҕөтө буолбут. Тоҕо диэтэхтэринэ ол кэмҥэ били хаппаас кэлбэт, туох да хантан да кэлбэт, тимир буларга наһаа ыарахан кэмнэр буолбуттар. Онон били нэһилиэнньэ көмөлөһөн дьэ ол онтон ороннорун, ол тимирдэрин аҕалан көмөлөһө сатаабыттар. Ону булан ити оннооҕор кыра деталлары ити оҥороллоругар буоллаҕына ити тэтиҥ уонна ити хатыҥ мастарынан оҥороллор эбит. Ону бу буоллаҕына уустар бэйэлэр бэйэлэрэ атын-атын холоро хоруктаахтар эбит. Холорун буоллаҕына Потап Егорович буоллаҕына аамай кыра деталлары оҥорор эбит. Онтон буоллаҕына бу ким буоллаҕына хабычча уус буоллаҕына сомоҕо тимирдэри улахан сомоҕо тимирдэри уһаардар эбит. Онтон буоллаҕына бу Еремей Иванович буоллаҕына ити Дьэрэмэй уус буоллаҕына туох хаамай дьэ били суһал суһал били оҥоһуллуохтаах деталлары оҥорон уһааран оҥороллор эбит. Дьон кинилэр дьэ оннук түүннэр күнүстэр үлэлээбиттэр. Уонна буоллаҕына бу ити мин ити олорор сирбэр трактор турар. Ол ити трактор буллаҕына Нербисов Василий ой бырастыгының отчествотынан кэстим киниэхэ анаан ити ымтыска үлэлээбит тракторын ити киниэхэ бу ханна да буолбатах туох эбит кини бу үлэлээн бүппүтүн кэннэ ити трактор киниэхэ бэлэхтээбиттэр эбит. Ол трактор бүтүн буоллаҕына ити бу ити ымтыс буоллаҕына биэһэн сылыгар ити Иванов ким Борис Гаврилович дириэктэрдээн олорон ити уобалас оҥотторбут. Ити ол турар туруһайбаҕа. Иннигинэн хаамай бэлиэһирдэрбит ити ол ол хаамай ол тракторбут турар. Уонна буллана туох дьэ бу һэрии кэнниттэн материальнай ити базабалара иһин бөҕөргөөбүт. Дьэ хас да бу холгуоһу хүрбэ холгуоһу бартан хааччыйар буолбут. Эп онно булан уонна онтон эмиэ били эримиэ куһумус хуруйарынан киниэ хуруйарын шабааты курбут били отумаһайта биэлиһиддьэр уолаттары ыҥыртаан дьэ ол трактор курсугар үөрэтэн элбэх киһи трактор тракторист буолбуттар. Оны араас идэҕэ үөрэммиттэр, слесарьтар да бааллар, сварщиктар да бааллар. Ону мин бу аҕам туһунан кэпсиэхпин баарабын. Егор Василий Игнатьевич кини эмиэ бу итиннэ ити МТС-ка курска киирэн үөрэммит тракторист курсугар үс ыйдаахха уонна ити онно бастаан смешаннан сылдьыбыт, онтон дьэ сварщигынан үлэлээбит. Хэттэ сылыбар сварщиктаабыт МТС-ка, онтон дьэ биэн хэттэ сыллаахха туох буолар дьэ элбэх хос тэриллэр. Ол сылдьан оттон бу төһөлөөх элбэх эдэркээн уолаттар, кыргыттар Ынтуруһаайбаны ыал буолан олорон биһи көлүөнэ бу оҕолор биһи онно иитиллэн туох эттэххэ уһаарыллан улааппыт оҕолорбут. Аха уонна былымы аҕам туһунан кэпсиир буоллахпына кини күндэйиттэн төрүттээх. Оттон оҕо сылдьан тулаайах хаалан үксүн ыалтан ыалга иитиллэ сылдьыбыт. Уонна өһөҕөрүм диэн буоллаҕына бу Сидор Иванов диэн биллэр Күндэйэ мелодиһа баар. Кини буоллаҕына ахтыытыгар суруйар кинигэтигэр бу Баһылай кырыымпаҕа тыаһатарын истэммин наһаа отой кырыымпаҕа тыаһатахпын баҕарбытым диэбит. Ону буоллаҕына дьэ ол аҕабын ыҥыра э аҕабар таххан элгээҥҥэ таххан дьэ истибит кырыымпаҕа тыаһырын тыаһатарын ону ол аҕам буоллаҕына буорах бааҥкатынан уонна буоллаҕына ити сылгы кутуругун сиэлинэн үс үс маннык били устууналаан оҥорор эбит уонна буоллаҕына чаачарынан маннык тыаһатан тыаһатар эбит. Ону Сидор Иванов истэн баран наһаа дьэ икки күнү быһа ааттас миин үөрэттэ. Дьону буоллаҕына ол мин аҕам ол үөрэппит Сидор Ивановым. Ону буоллаҕына Сидор Иванов дьэ ол кини этэр бу баар эбит дьэ дьиҥнээх кырыымпа тыаһа диэн. Наһаа сөхпүт уонна наһаа отой ол иһин ол кырыымпаһап буолбут. Ол кырыымпаһап буолан баран оннооҕор ити Гран Григорьян кэлэ сылдьыбыт биһи улахан билэр композиторбыт Саха сирин киэнэ ол Элгээйи кэлэ сылдьыбыт эбит. Ол кэлэ сырыттаҕына буоллаҕына ити ол Сидор Иванов онно киирэ сылдьыбыт. Ону ол кырыымпаны иһитинэрбит тыаһатан. Ону иһитинэрбитигэр буоллаҕына Гран Григорьян наһаа сөхпүт уонна бу оркестрыгар ыҥырбыт куоракка Ону буоллаҕына Сиидэр аҕата ыалдьар буолан кыайан барбатах. Инньэ гынан хаалан хаалбыт. Ону ол киниэтигэр даҕаны араадьыйаҕа да мин аҕабын ахтар эбит. Ол иһин да буолуо биһиги дьиэбитигэр скрипка баар этэ, балалайка баар этэ, пианино, аккордеон баар этэ. Музыкальный инструмент наһаа элбэх этэ. Ону папа ити аккордеоҥҥа түспүт аккордеон олорор түспүт хааската баартан ону кыайан булбатыбыт. Отон кыайан булбатан ол аккордеон аккордеоҥҥа иһин тыаһатар эбит. Онно ити кэлин фортепиано ааман бэйэтэ слугунан маннык тыаһатар этэ. Уонна буоллаана истэн ырыалар иһин тыаһатар этэ. Уонна онтон да буолуо ити мин бырааттары, быраатым, уонна бырааппын һөҕөмүн Андрейка буоллаана кыра сылдьан Битлз истэр эбит оказывается. Биир дьэ туора омуктуу группаны истэр да истэр. Ону мин билбэппит ба. Онтон улаатан баран билбитим ити Битлз эбит. Ону наһаа истэр этэ, наһаа сөбүлүүр этэ. Он омук ол син наһаа элбэх пластинка баар этэ. Ол пластинканан дьэ ол истэр истэр аһар истэр этэ. Инньэ гынан кини бэйэтэ эмиэ культпросветка үөрэнэ киирбитэ. Киирэн эмиэ ол дьэ туох вокальный инструментальный ансамбльга сылдьыбыта. Онто ити баҕар билигин тыыннаах буолуо, баҕар эмиэ улахан үлэһит буолуо эбитэ буолуо. Аһаа уонна была ити балтыларым эмиэ онно культпросвекка үөрэммиттэрэ, эмиэ музыкальнай бүтэрбиттэр иккиэн. Онон буоллаҕына дьэ бу мин аҕам сыдьаана баар эбит диэн. Уонна билигин иһиэннэрбит, оҕолорбут ити музыкальнай, культурнай туохха эмиэ сыһыаннаахтар, үҥкүүлүүллэр, ыллыыллар. Онтон мин наһаа астынабын. Уонна буоллаҕына аҕам буолан наһаа уус этэ. Тимиринэн даҕаны, маһынан даҕаны. Ону эһээм буоллаҕына аҕам эти ийэм аҕата буоллаҕына луоска биэрбитэ. Ол луосканан чуй баайы үрүҥ көмүс ытарҕаларын оҥорбута. Ону ити били урут дьэ таба значок аһара популярнай этэ дии. Аһаа дьэ таба значога бөҕөтө оҥорбута. Онтон бардым бэлэхтэлээн кээспитэ. Уонна ити туох маһынан буоллаҕына үчүгэй баайдык туох полкалары эҥин оҥорор этэ. Маннык кырыһый баай манныккынан киэргэтэн, кыһан маннык бэйэтэ маһынан быһаҕынан кыһан оҥорор этэ. Ол аптечка битиим баар маннык аһыллар, наһаа кырыһыбыт дьэркээн баай аптечка баар билиин даҕаны. Уонна буоллаҕына ити туох уруһуйдьут этэ аһара Ону ити мин оҕо эрдэхпинэ буолан истиэнэҕэ үс бухатыыр масляный красканан оҥоһуллубут үс бухатыыр хартыына тутуруйтан буоллаҕына ол аҕабыт уруйдаабыт эбит. Ол хартыыната кэмийбэппин ханна барбытын. Ол курдук кини дэгиттэр талааннаах айылҕаттан айдарыылаах киһи төрөөн үөскээн ааспыт эбит. Аһаа ол ити уонна ити дьиэтин таһын эмиэ оһуордаан бичиктээн бэйэтэ отой маһынан кыһан оҥорбута. Билигин да оннук киэргэллэн турар, киэргэнэн турар дьиэбит таһа. Уонна буоллаҕына оттон ити туох мин ийэбин кытта кини тынчы тоҕус биэһит тыллаах ыал буолбуттар ити эмиэ ымтыстан то диэтэххинэ мин ийэм ол кутанаттан киирэн буоллаҕына ити ымтыс остолобуойугар үлэлиһиччибит эдэркээн кыыс ол дьоно ити аҕамнаан көрсүһэннэр ыал буолбуттар уонна онно дьонтон ити дьиэ туттубуттарын туруһайбаҕа Аҕам ийэбиттэн аҕыс сылынан аҕа. Онон ийэм буоллаҕына бу Кутанаттан Федорова Александра Максимовна диэн киирэн үлэлээбитэ. Онно буоллаҕына ити ол остуолга Петрова Катя эҥин бааллар этэ. Ону биир улахан бөдөҥ баайа нуучча чүччэтэ баарын өйдүүбүн. Ити биһи дьиэбит таһыгар уол нөҥүө турбута. Онон ийэм буоллаҕына Ийэм буоллаҕына эмиэ курска урут барыларын курска ыытан үөрэтэллэр эбит. Уонна кинини повар үөрэҕэр ыыппыттара. Аа онтон ити үөрэҕэр ыыппытын дьэ кэлбитэ манна хара чымыдааннаах кыччыгый. Ону буоллаҕына дьол чымыдаанын оо дьону көрүөхпүтүн баҕаран аһаатаан нэһиил алдьатан аспыппыт ону лампысыай эҥкэһиилээх кэлбит этэ. Иннигинэн дьонно үөрэнэн кини ити бу хопкуос ити остолобу ээ туа детсакка елочка детсакка өр сыл үлэлээбитэ. Уонна от ийэм буолан эмиэ наһаа дэгиттэр этэ эмиэ талааннаах этэ наһаа иистэнньэҥ хруста иистэнэр этэ. Хатаабатаҕа диэн һуох этэ эмиэ. Уонна буоллана аһар асчыт ол өссө ити кэлин буоллаҕына торт эҥин оҥорон кырсыбый баайыбыт торт оҥорон атыылыыр этэ. Ону буоллаҕына бу мин дьоннорбуттан наһаа киэн туттабын. Үрдээх бу. Наһаа үчүгэй ыалга төрөөн-үөскээн музыкальнай диэххэ да диэххэ сөп. Ийэм асчыт, иистэнньэҥ, ыалга төрөөбүт наһаа үөрэбин. Ону ийэм буоллаҕына наһаа туох этэ наһаа кыһаллыгас этэ. Инньэ гынан ити Юлочка детсадка буоллаҕына хадаанньа бөҕөтө биэрэллэр. Дьэ оҥоһуу бөҕөтө ону буоллаҕына дьэ ол папам аҕам буолла маннык ат оҥорбуттар маҕан ат. Онтугар буоллаҕына ити чаппараахтаан иин Ол ону маам тикпитэ. Красивый баайкынан дьэ оҥорон ол били туох ону били туох тэрийбиттэрэ туох били өбүгэлэрбит муннуктара диэн тэрийбиттэрэ. Ону ол тэрийбиттэригэр араас оҥоһуктары оҥорон таһаарбыттарын өйдүүбүн. Аһаан биэмэ көмөлөспүппүт онно. Онно буллана оттон кинилэр үчүгэй баайдык дьоллоохтук олорбуттара дии саныыбын. Бу түөрт оҕону төрөтөн, үөскэтэн, иэннэрин көрбүттэрэ. Ол хомойуоҕа кини эрдэ ити ийэм эрдэ эрдэ бараахтаабыта. Өссө да олорон, өссө даҕаны бу сиэннэрин үҥкү сүбэтилэр буоллаҕа дии дии саныыбын. Уонна бэйэм бу бэйэм дьиэм таһыттан тэйбэккэ олорорбуттан наһаа астынабын. Ону буллана ити ыһын туруһаайбаҕа наһаа элбэх киһи ити механизатордар бэйэ-бэйэлэри ыал буоланнар элбэх киһи ыал буолан олорбуттара. Онтон тыһыдьааннара бииһиччэ буоллаҕа дии. Ону билигин наһаа хараастыбын ити бэйэм олорор түөлбэм туох туһуоҕуттан, кураанаҕыттан хайда эрэ ара киһи хараастаһаныыр. Ол да буоллар бу мин ийэлээҕим бу дьиэлэртэн тэйбэккэ олорорбуттан астынабын. Уонна ол да ити мин олорор иһирим наһаа үчүгэй. То диэтэххинэ өрүспүт да баар, маны таҕыстаҕына айылҕа, ити порт таһыгар дьэ хаама сырыттаххына аайы бэйэҕин гынан тыынаҕын. И уонна өссө ол этиэхпин баарабын ити быраатым Андрей уола сварщик ол аата эһэтин туйаан хатарбыт эбит. Отто ааттыын даҕаны мин аҕам отто ити ол сварщигынан народный аат ааттаммыта. Диэн онно киэн туттабын уонна уолум была Масуха. Онон дьэ бу дээх аҕабыттан инник бу биһиги оҕолорум эмиэ биир манна бара турар эбит диэн наһаа астынабын уонна үөрэбин. Оннуттан бу бүгүҥҥү кэлэн олорбуппуттан, маннык кэпсээбиппиттэн наһаа астынан. дуоһайан олоробун. Уонна бары иллээх буолуҥ, дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ.